Ang rokno tangnani bo bahai uansukmung. Tipraland ni mane separate state ni bagwi hinkha kai chwng all kokno ma sanai, NC Debbarma no puila khorang tisanai, ebong chwng omo srai srai sai mano. Aboni pore chwng tabuk bubagra bai chwng choba khlaiwi bobo bubagra bai logi rikha jora kaisa. Hwnkhe amtwi kheno chwng kwthalaiwi Tipraland, Greater Tipraland ni choba wngkha. Tobe Tipraland ni separate state ni kok jodi tisanani sanani thangkha, laibumani kok sanani thangkha, NC Debbarma no puila o haste no khaklainani kok sao, ebong chini dophani thinang kaham ni bagwi bo uansuk langkha. Hoito bini samung bara no chwng tabuk bubagra ni twiphang bai chwng ma tanglainai, thansa wnglainai. Aboni bagwi no bubagra sao, chwng jotto thansa khlaiwi chwng choba ma khlainai chini dopha hani thinang kaham ni bagwi ta. Belai khe kha khamani kok. Tini ang bono haya nainai hinwi no phaimani jorao Mohanpur ni Tula bagano khe khobor mankha, bo hayungno yakarwi thangkha hinwi. Kwbangma jorao bo bai ang malaimani tongo. Ek somoyo TSF chwng Umakanto hostel o pori phuru bo, bo aphuru TKS ni kok khai tongmani jorao bo chwngno naikha, twi dulkha, Umakanto hostel o bo thangkha. Ang jokhon silai bai choba khlai phuru, aphuru bo a jorao bo ang bo bai malaikha, bo ang bai thangwi malaikha, chini dopha hani kok chaplainani bagwi, thansa wnglainani bagwi. Tabuk bubagra bai logi tongphuru bo chwng Khumulwngo borok jokhon onoson chalok tongo, bubagra no twlangwi thango. Aro bo, bo bai achugwi chwng kok salaima tongo. Chini advocate Mintu bo a dino tongo, muitu mano tini a dini kokrok. A dino bubagra ang chini MDC Ganesh tabuk tongnai. Chwng ek loge khai a dino Greater Tipraland ni kokno khaklabo swijak, borok bai se khai bubagra sokhai chwng misil rok khlaikha. Khai tinini o thwimani dino belai kheno muitu mano je bo hai khoroksa Samacharan Tripura ni pore bono ang saimano bo khoroksa belai khai swi kwrwng, mane draft khainani kwrwng. Hwnkhe agio TUJS ni jorao jeta leaflet rok ba kwbangma jeta government no memorandum submit khaina phuru memorandum switini rogo bo bono swio hinwi chwng saimano. Hwnkhe tabuk jora jatiyotabadi andolon ni jodi prothom sario naina thangkhai ba srosta hinkha khai chini borom gwnang thwijanai NC Debbarma no hinwi chwng saimano. Bini kokno mol burum burum no chini dophani lukurok muitu narwknai. Bishes koira ang tini belai kheno ani kha khamo. Tamo hwnkhe ang jokhon nukjagwi maya, a jora phano bo dopha hano kokno uansugwi kok chabainai hinwi bo ang bai huijagwi malaigwi kha. Hwnkhe a dinni kokrokno tini twi bo thwimani salo belai khe muitu mano, kha khamo. Hwnkhe kai ang bini nukhungni borokrokno ani khairokma yapharo. Tamo hwnkhe kai o swngcharo phai kai chwng salsa jotono o swngcharno yakarwi ma thanai. Ao, omono chini talikha swijak ba. Tinini salo bo jekhen bono tongthun, Kaitor bono twi dului tongthun, bono hamri ri tongthun, chwng omono nai. Hambai. Sir, i Tripura hasteo Tiprasarokno mwthangnani bagwi je Tipraland ni khorang je choba songsawi tabuksa jora Tipraland ni khorangno kami amchai joto Tiprasarokno ama khe awareness phwrwngwi kwlangmani, aboni bini tangbaya bara samung bwtangrokno tangnani bo bahai uansukmung. Tipraland ni mane separate state ni bagwi hinkha kai chwng all kokno ma sanai, NC Debbarma.